koktuma thumnai kiching chongno baiflai hambai borok norongni je nangkukmani jorano chungna roma bagui जों tinoro ma kutum laimani ke omo haise जों saimano chini tipra hasteo roman school no ti dal bidal political party aboke organization rok choba khaijomani जों nugo ti je choba khalimani amono जों nugui faikya phiaba जों tabsu jora positive result ba chini je sanmani जों je roman school no sanai tongmani abono जों tabu phano srai srai ke manya ko ba rosaiya aboni bagani जों tini chini RSKC Sibijala district ni ngai tini oro kaisa press meet ma khayan bagi जों asuk laikha kai o press meet ni main motive ba uddesho tong haise phainai Sunday 9th July o diboni barata tangpru chini Bisramganj motor stand ni conference hall aro kaisa जों koksablai mung panda sosra nai tongo kai o koksablai mung panda bo जों o Sibijala district ni jotto lukurungno jara roman script no khabai kubai hamjago aba kachini amani kok borongno roman script sinen musungjago borongno ro phaimandana bagai ang kobo hangke जों roman script no tini tamni bagai non politically kaisa civil society ba civil organization bisingti sanane nakha abono tei chini tako sikango kaisa thani kok saikna belakin hambai ang jodi bo RSKC ni kuno jongjak adongya haiphono o chobano ang समर्थन khayo tai o songsthano ang support khayo tamni himale omo sini bagi nang sukmani o manino tuinain choba khlaimani ba ani bagi bo ang nangjago ani sabutin bagi nangjago hain bagi ang oboni khoroksa support ringinai no ang kisisa kok sanan bagi jora manna bagi sini sarna belakin hambai angke kokke haise tamni bagi non political politics jara khainai rok kesak kekerang kormo da borok da borti khainai rok yang kama baikha borok khlaimambla ni saimang phiaba tini o je sungnangai tongmani omo kuno party ni nangmung ya omo khas sana thangge tipra sarong ni nangmung se tabu o jaga sung borok bagjagi tonglaiya male sung party o bagjagi tonglaiya angus kangbo bazar kok salte khorsa alka kubuni party khainai no sungkha asa norle roman script na nangjak mani ma nangjago nisau phiaba tabuk ang kuno party no taw mention kai sanan thanglia a party rok je sanai te jerenai borok tam sanai contrast mane bongni mod pherlayo haipono bobo khoroksa party ni supporter ngai bo kaisa tep saka samani ko support khlayo haipono o party rokni okara rokni jaratei leaders rokni jaratei sung समर्थन रेमिया आर आमो politically sanlaiman bagi bongni logi thangi bu sung sanimaya sung bong logi thang sung bo tangi bong politics ni movement no tangi thang bong politics ni dolo tangi thang ni hinjangnai aini sung salainai kisa tonglaimani aini bagi abo belakeno soy tamni male tini tumungno kaisa particular political party simino omro tene kok tise tawang ke o tekisa kubuni party ar thane join reinai sani mani ya haini bagaino tinio RSKC omo belaken important tam malamong kaisa non political organization oro sung tiprasarok roman script no sini mani kokno abo bai sinan bagai hinai khachongnai rok omono support khaimano o jagao tabuk kuno party bai o jagao kuno link rei nang BJP khaidi tipra mota khaidi IPFT khaidi jespano nang khaidi nang tumuno kogrok no roman script by sinani nang sajago hamjago ke norok o bodol norok support khaimanotai angte kisa ani experience sung sarai phangkini simi kogrok no roman script by no si phayo po pori layo ani busa class 2 porigo bono kogrok pori gangke roman script by sarai porimang te sana thangke sini kok bohaino sawi thango roman script by hangke sini je pronunciation ni je sound ni amo phaibayu hangke haini bagai roman script ngkha sini amo haino demand amo sung phan phungnan bagai sini hnunya ohongkar khlai phunung lainan bagai nai sanlai mani ya amo ngkha sini basano soike sanan bagai sainan bagai nasa nangsogo abo jara sainai jara sainai borok saiman kukna hangke
for example kaisa kok no saisiba nang ani voter ID nong no phunuma khasakamo ajagao bangla bai sijak ba bangla script bai sijak dain to so rosukar su wakar ka tam singam bono onoskar dangamo onoskar abono seng porikangga sukang sengi thong hingga abo tungno seng roman script bai sigangge aram sagane abo bumu paigamo abon jarte yang tahu jora o baksa office thangge baksa bai swakang ni hinjago baksa jaga hingga sukang ni hinjago baksa hingga sokang ni hinjago tangmale aboni kun nirdishto tabuk sound phairimiya hingga borok abono bujiya hingga sini kok borok tang soi je sound phaina toman phaimiya ani bagai ani khapang ni takuk tei bukuk song nai tongnai joto okra jarai joto di phasa hjangnai rok sini kok sini mani kok omo roman script bai sikangge simino complete ungu ajagao kuno politically ba ani gyan tongo ani buddhi tongo ani intellectually ang ekdom strong nani aro torko bitorko khainani abhai ohongkar tuinai o songsta khajakmani ya tamke omo soi sini borni bagi naksugo tei non political news sung thanai nango aini bagi joto politics khai tongnai joto jespan color ningdi saimia sung tini charjon bisingo jagao sabjan tanjan khlai hingga sung je meeting ni kok saka sini sar je 9 tarik lana 9 tarik 12 o bisang monjo tam motor stand ni holo hingga jagao bahaino sung saimia bo partisan borok phai bo dor munjan borok phai phaiteng sung just nayo ti prasa phaiteng sini ti prasa ni kok no roman script bai sinani musungnai omai borok no phaiteng asuk no